26 Asrambari constituency ni bising khobja Champur BC 4 nong ward ni Borom Gunang Ranjan Debbarma ni sajla bemar manjagai thui thangjak Runal Debbarma ni Paithak Pandao thangui chuba laikha kha ganang maya ganang Tipra mothqni Adong song chuba laithani thangi manjakha former Tipra motha district president Borom Gunang Rajesh Kumar Debbarma Tipra mothqni district working president Borom Gunang Trithip Debbarma block vice president Borom Gunang Subal Singh Debbarma TWA block president Junghina Debbarma BC chairman Borom Gunang Manav Debbarma Manoranjan Debbarma tai kubuni Adong songko chuba thani thangi manjak laikha Asrambari Kendro Sabi Asrambari ni Khobjak Pochim Champasara BC ni andani 4 nong ward sini Takuk Ranjan ni nukhungo jeng haijak lai thangnai sombar bo ini sajla Runal swng yakari thangka sakhami mabai khana borokni oro srat dongnai angkai jeng sinio samparam sayo jeng tini Tipra mothqni sisa je chuktui jeng borokno chubanan hini thaika angkai jeng gobang chubai meya jeng mairung tei tui chubanai tui totau khaisiyako tui sokpainai mairung kai tubukha omo bai bongni gobang hoito chuba mungmaya haipano kisisa chuba solengnai hini jeng poito khlaio angkai omo chini bubagrani no kaisa dagi mung tongo jeng jefrubo abo hai nukhungo jeng chubanani bagi dagi mung tongo angkai jeng tinioro hai sopaijak chini Tipra party ni Asrambari block ni Vice President tongo Subal Singh Debbarma sini regional ni President bo district ni bo Trithip Debbarma sini TWF ni President ini bukul Junghina Debbarma no khobui sini Vice Chairman Manav Debbarma sini block ni Ranjan Debbarma song Subjonal Tulasikok ni Vice Chairman Osit Debbarma khobui jeng oro haidajak angkai obono jeng onukhung sini thijanai Runal bini phala khaksama manthum tei bongni khana je srat dongnai abo kaham khe wngtong jeng kaitoni thani jeng surinai angkai omono jeng jero kisisa chubamani abo jeng omo phunukmani tamhinani bororok omo haikai jotono kisa misa chuba laikha angkai jotoni kisa misa chuba sumungya khai tomo video khaingo khaio kisisa chubamani abo tamhinani lasimaisa haibo haipano omo haikai kisa khai kebo chuba laikha angkai abo baino borok khoroksani kisa misa chuba mungo on nahar mungno naharino jeng chini Tipra mothqni tei jeng jefru pano jethani pano jeng chuba laio teibo tongo hini jeng khnao aro thani chuba lainai kai suno angkai bongni Runal ni bihirok tongoro tei bin cherai buri roksa tongo borok tongo borok belai khaino tabuk jeng jalon khlaijak borokno bahaikai chinango chuba chu khaiman abo jeng nainai tei kaisa angkai borok khai o bisiniya ko takbo borok toksaya pochim toksaya bisini borok no bo koinai borok Runal nukhungno bahaikai bisini torop theke chubai man সরকারি ভাবে বংনি কোনো সুযোগ সুবিধা দা বং বাঙি টংনো जों निश्चयनो सरकारनि थाखायबो जों कबं नारनाय बं बां हामबाय।